O te o whalofa atu I le awa tele ma le whaalo alo e te tawai. I lau whaasau saunga I le nei fo I tai a fau o le sāre nei. Luas fuluma le fitu a mati. Lua afe luas fuluma le lua. Ia maa le toi o sā fo I le nei o le nei masina o mati. Le pa ia I le tātou e ka le sia. I lau whainga aluenga pa ia le atua ma utou faltua. Whapea le loa loa o le au whātua tua. Se ia o lama I aloma whanau. Mai se foi tātou pa anga masani lungo le nei alata, whātalo whātu I loutou pa ia, whamalo le whalau manuia, whamalo foi loutou langi matafi. Mai o whalo whātu foi, I o tātou matuatausi le malu I o tātou tamā matina mātutua. Mai se foi nisi o ngatia I whātawhanga ngase o le tino, I o po le mawhau whau foi. Nisi foi o I lātou o whiangai ma whanoanoanga, ona o le motusia o mawhutanga mamae, mai pe le ala I le vala au pa ia le tua. Fa malo I loutou ona sai ma loutou fatua tua. Fa fatai loutou lango I le tua. Fa malo sia I pea I tātou I sa uma. Au tātou whenga iai. Ma ti ngā ma tootu ngā o le ola nei. Lau soe o maia se I o tātou tā pua I whātasi atu I le tua. Io vai. Ia whaasilisili ina oi lo malosi. Ma tau te pepese ma fai pesenga I lo mana. O le naralangi ma mea ua tumu ai o ai ova ia. O le atu lau lau ma e o nonofo ai. A wa o ia lava na whaavaina ai lunga o le sami. Ma wha mau ai I lunga o vaitafe. Se I o tātou te talo. Le atua sili sili e se. Ia pa ia ma vi ia. Ma wha manuina lo lava suafa ma malu. Iona asa nei. Se ia o I le wha ma vau. Po te poto lau whanau I lunga o ala leo. Ma tau te vi ia. Ma whawheteia lau fio. E ala I le ngā luenga o le nei fo I tae au. Ma tau whatang sia lo mana mai lunga. Whatumu inai o ma tau loto I loa nganga pa ia. Ina ia mana sa ma tau moli mau mo oe lo ma tau atua. A wai mai lau fio I le nei Sauniga. E manui ai mea uma ma tau whai ai. I le nganga ma le wha maoni e te tawai. O Yesu Keriso le ali I le whaola. Ua mātou wole ma vala au tuai. Amene. O le ase o tātou vi ia le atua ilona vi inga. Ua saunia mai mo I tātou e le au fai pese. Tu whatasia le kale siau au.
O le a se e tātou whaitawina nisi o fionga, mai le fionga pa ia le atua. Tusi o filifilia mo i tātou i le nei tai ao, ia ua muli tai lava i le whaasinoala, ia le tusi whaitawaso, ia po le tusi whaasolonga o tusi, a le asosio e whaitau tusi pa ia o le lanolangi, o le tusi lao le nei tai ao, o le kenese o lona mata upo e sifulu le valu, te whaitawina le whai upu mua e whaangata i le whai upo e sifulu le lima, tusi a kenese, o le mata upo e sifulu le valu, a mata le whaitau le whai upu mua e whaangata mai i le whai upo e sifulu le lima. Genesis chapter 18, verse 1 to 15. Whaafafonga o te whaitawina, whaafafonga maia, ia fionga pa ia le tua. Ua whaali mai Jehova ia te ia i a luna o ma Mary, a o nofo o ia i le whaitotoa o nona whale ia i le awa uli. Ua tepa e foi o ia ma ilo atu whauta foi, o lo tutu mai a te ia tangata e toa tolu. Ua ia ilo atu o na momoe atuai lea na i le whaitotoa o nona whale ia, e whaafetai ai a te ilatou, o na ifo to ele lea o ia. Ua whaapea atu foi o ia lea li ie, a whai wa alofa ina mai nei au e oe, a wana i e maliu loa i a te au lau au auna. Se i au maia sina vai e mulu ai o tau vai, ma o tau malo lo i lalo le la au. O te au mai fo i sina mea ai i a wha malosi ai o tau loto, o na o tau wo ai lea. A wa o le mea lea o tau mai ai i la o tau au auna. O na la tau tali mai lea, e te whaia la mai pe o na e whai maina. O na vaveane leo a pera amo i le whale ia i a Sara ma wha pe atu. Ia vave o na ave e sea o whalawa le lei se tolu, ia palu ma whai ae ni po toi a reto. O na momoe leo a pera amo i lona lafu povi ua au mai ai le tamai povi, e mua ma le lei, ua avatu i le tau le lea o na ia wha vave lea o na ngausia. Wana ave foi o sua susu toa ma sua susu ma le tamai povi sa ngausia e ia. Wa laulau ina tuwai o uto lato luma. A o ia ua tu wane ia te i lato i lalo o le la au. O na lato wa ai lea. Wa lato fai atu ia te ia o fea o ia i Sara lau a vaa. O na tali mai lea o ia whauta o loo i fale lava. O na whape atu lea o ia. O te toe foi mai lama i a te oi le lato sanga. Whauta foi. E whanau maila wā o Sara o le tamatane. A o whaalongo ane foi o Sara i le whaitutoa o le whale ie sai o na tua. O Abraham foi ma Sara wa matutua i la ua. Wa tele o la tau sanga. Wa mawai foi a Sara le tua fafine. O na ata le mule o Sara wa whapea. Wa o lo matua. E ia te au ea le fia. O la ua li foi wa toia ina ia. O na wheta lai atu leo Jehova ia Abrahamo. Se ale mea wa ata ai Sara o lo whapea e moni ea a o toi whanau o au le lo matua. E iai ea se mea e whaingatā i a Jehova. O na po wa tu po ina o te toi foi mai ai i a te oi le lātou sanga. E maua mai ai e Sara le tamatane. O na whaafiti mai leo Sara ua whapea mai, o te lei ata lava a wā fefe ia. O na tali atuai lea o ia, e le ai na e ata lava. Ia whaamanuia mai lea tua, i le tātou whaitau ma whaanongo i lana fionga pa ia. A wai mai lo na nganga e whaamalama lama i a te tātou, a ia tūma watu i a te ia lona vi inga, nei ma se ia o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. O le a tātou toi vi ia le tua i lona vi inga, o saunia mai e le a onga Aso Sa, le ka le sia whaapotonga Yesu i whangatongo Amerika Samoa.
O le a se o tātou whaalatala tātou I luma o le atua e ala I le tātou te talo o le whaafetai, tātou wifo ma te talo. Lo mātou watua pa I ae, o le atua oe o le ami o tonu, e ou o le whaamasino tonu. O le atua oe o le whaamaoni, e te wheta lai mai fola o na e whaataunuina lea. O le atua fo ila wa fio o le alofa, ma le alofa muti vale o malama. O lo alofa I tele vave a o lo to asai tele ngese lea. O le atua e ono sai lava oe, a wa mato wiloa, ma mala malama I o winga le atua. E le whaavavau lo on sai. A wai ai lo to sa, e a fua ona o la wami o tonu. Lo alofa lea le atua wa au lia mai ai o tangata le nei fo I tai au fo. Le amatanga o le nei fo I vai aso ma o le toi Aso Sa o le nei masina. E la matou fo launga faa le tausanga. I le anganga faa fetai ma le faa malo. Faa manuina o lo suafa mamalu. A wa matou moli mau ina pea I le nei ola. Lele lei o la wafio. Wa matou watu I o luma I le nei tai ao ma o matou loto wa fatu mulia I le fia ma le oli faya e ya te oe. Wa matou mana malama I le lalolangi ma whaafainga tae pe o na si o mi ai I matou. A wa matou wa aia pea le atua. Le tū mau pea o lo alofa ma lo wanga le lei lunga o tangata. La matia le soifua malolo ina o lau whanau I le nei vai tau le atua. Wa iai fo inisio e wa whaina ma mau lo latou soifua. Ona o le whaamai e pe o na pepesi le nei vai tau. Ai mātou te mautinoa malangona le mawhanawhana o mātou loto. A wapo o whea e tua I ai le wholaunga I le nei ola, I le ola I le tino. Ai mawhanawhana o mātou wanganga I lo pai mai. Mātou whaafitai I lau a fio le atua I le kleto u lafo ina o lau whanau e o ao alofa mo o ao ngale lei. O ao mamana mo o ao manolosi. E le mawhai ai o na manu malo ni le anga o nei ola. I lau whanau whatuatua. Mātou whaafitai lo o lofa tausi mai a wala ese. I le tino o mea lofa o le mawhau. Tā leni maanga waa. A wa whapena fo I mea lofa o le anganga. Mea lofa leo lo foi ai le soifua wha le anganga ma la mātou fo launga wha le anganga I le ola nei. Mea lofa wha le anganga e taulai I la wafio. Le lota wha tua o le tangatanga sala. Mātou te wha whitai ai la wafio le atua. A wāua e foai ma wha mea lofa ina I o tangata. Au nanga ese wa mātou wha au ngā ina. O whainga malo. O company ese. Ma wha alapo te patonga. Wa lātou saunia au nanga ese. Mo le wha au ngā ina I o tangata. O ia mea uma. O mea wa e wha mea lofa ina I le tangata soifua. Wa le ngata I e o wha tua ma tali tonu I lawa fio.
ua whaasalafa atu lo alofa ma lo lelei. Ia i lātou o lo tau sa ili pea. Le ola whātua ia te oe lo mātou tua. Mātou whawhitai i la ua fio lo mātou tua. I le alofa o la ua fio ua whaalia i tonu o mātou ainga. I le mafutanga mātua ma whanau ma le alofa o whaafai lele ai. I le sio manga o ainga le atua. Mātou whawhitai i la ua fio. A wapo o a mea o whawhaingatai le ola nei. O lo e whaamalo sia pea loto ma mawhau ma nganga o lau whanau whatuatua. E wheso o tai atu pea i lau fio. Wa e mātou whao ngā ina ai mea lofa ua e saunia. Mātou te wheso o tai ai lungo a wala ese. E mamoli atu le whaamafan whananga. Ma mamoli atu ma tufa atu. Le malo si anga mai lau upu o lau fionga pa ia. E tapu e ai o pea o mātou o langa. Mātou whawhitai i lau fio. E alai lau tuspa ia fola. Wa whaamanatu mai ai pea ia i mātou lau finangalo pa ia. Le tala whaasolo pito i le ngata o lau nuu o Israelu. A wa whaapenai le tala whaasolo pito le uluai e kālesia. Se ia o mai lava i o mātou taimi. Mātou te whawhitai ai au nanga ese. E saunia e mo moli mai ai. Le tala le lei i lo mātou fo i tū lalo langi. Wa mātou i loa ai le malama o lau fio. Ma sulungi ai o mātou loto ma wha moenga o malama. Mātou whawhitai le ngā luenga mana loa nganga pa ia. Tu mumusu ina pea o mātou loto ma nganga. E ala ilana whesoa soani i aso o lo mātou wala. Sili lava i nei mea le atua. Le whawhitai e ala i lo walofa tūnoa. Na awala mai i lo lava alo pele e toa tasi o Yesu Keriso. O ia o le whaola o le Mesia o le lalolangi. Na fio mai e momoli mai i le tangata le whaola tanga. Sa ili atuai i a te oe ala i le whatuatua. O lona maliu malona toe tū manu malo o pine wha mauia o lo walofa. Na ia ono sa ia ai ti ngā ma pua ngā. Ina ia wha saolo to ina le tangata wa saisai tia. I pongi sao le nei o langa. Mātou na nofo wha tali ma le mautinoa. I le aso ma le itu la. Wha tau nui na aila na folanga. E fio mai ma toe fio mai i le lalolang. Ina ia whaatuwina lo na malo e whaavavau. Ia te oele atua le vi inga o le whaamanu ma le whaafitai. Inei o na pō se ia o lava i le whaavavau lava. Amene. O se whaama mawhauwhaunga whaaleanganga mo i tātou i le nei tai au. O le a whaavai na pēa i lunga o le tusi sa whaitawina mai le whengainga tuai. Ke nese i lona mata upu e se fuluma le vandu. Ia au whaonga ina i le whai upu mua i o le se fuluma le lima. Ia e whaavai ai se manatu au tu o le nei aso wa whapea mai. E le o se mea malie. Le manatu au tu le na o le nei aso e tusa ma le whaasinamanga. A le tusi whaitawaso. E whaperitania ina. No laughing matter. If you have been following me closely during the last 2 Sundays, there is an overarching theme which is entitled Facing the Darkness. Darkness is what we are facing in this world at the moment. Darkness is what characterizes the world during this time. In every sense of the word, we are facing darkness. But what's more important is spiritual darkness. It is the spiritual darkness that impacts our lives
in all aspects of our lives, physically, emotionally, mentally, and psychologically. This darkness represents the evil that is in this world today. And even Christians like us, we become slaves to this evil, especially the evil that is internal to the human being, the evil that comes out of our hearts. By facing the darkness of this world, we come in contact with doubt and fear. And when we are in doubt and when we are in fear, we commit sins. 2 weeks ago, I spoke about grief over sin. Both God and Moses were grieving over the sin of Israel when they rebelled against God and worshiped the golden calf that they made. They did that because of fear and because of doubt. They doubted that Moses was ever going to come back because he has been gone for 40 days and 40 nights. Last Sunday, the message was entitled Anxiety and the Heart. Anxiety characterizes the foolish person. Why? Because he lacks wisdom. Foolish person lacks the wisdom to direct his life towards God. So anxiety characterizes the heart of the fool. For today's message, it is entitled No Laughing Matter. From the point of view of God, doubting Him is no laughing matter. This morning we read the story of Sarah, doubting the ability of God to do the unthinkable. The unthinkable from the human perspective is that a woman like Sarah, who is so advanced in age and whose womb is dead, can never give birth to a child. At this time, Sarah was 89 years old. She had long passed the childbearing age. And when the angel, the Lord himself, told Abraham that at this time next year, Sarah was going to give birth to a child, Sarah overheard the conversation. And straight away, her human perspective kicks in. She responded by laughing inwardly. She might have felt that giving birth to a child at her age was a ridiculous thought. This chapter of Genesis starts with the Lord himself paying a visit to Abraham. And he also ate with him. He came to announce that the time is at hand. It was the announcement of a humanly impossible birth. You know, when something as incredible as this is being promised to you, the human response is consistent. We all respond like Sarah. And people are taken off guard. And she was, in effect, taken off guard, and that's why he laughed inwardly at the thought of giving birth to a son at the age of 89, and by the next year she would be 90 years old. And out of fear, she denied that she doubted. Aren't we like Sarah? God knows human hearts. He knows when we stumble at the promises that he makes. And he also knows when we embrace those promises with faith. According to God himself, nothing is too difficult for him, even bringing a child from a dead womb like that of Sarah. He is the one who called all things into existence by his very powerful word. And his power is no laughing matter.
He could do anything according to his holy will. Nothing is too difficult for God. There's something very interesting in here in God's response to Sarah. Is there anything too difficult for God? The word difficult is interesting. In the Hebrew Bible, it means wonderful. So nothing is too wonderful. Nothing is too extraordinary for God. He is beyond all that. He is beyond wonderful. He is beyond extraordinary. In your life, declare your faith in the God that you serve. Shout out to the world that God is able. His power is no laughing matter. O le lona tolu le neo vaiaso talon whatawaina le manatu au tu e whapea le mautinoa malefefe. Doubt and fear. O le manatu au tu o le Sion tuatu, o le o tia ona o le angasala, grief over sin. O le o tia o le finangalo o le atua ona o le angasala Israelu e ala il tamai povi auro ona o lato fawina. Malato wifo iai, malato whaitaulanga iai, ma pepese ma siva. Wa ave uma iai o lato whanaunga ma o lato loto ato toa ile nei ile tupua o tā. Ele ngata ile o tia o le finangalo le atua, ai na matua o tia lo loto fo ili finangalo le au ona le atua mose. Ona o le mea tupu. O le tupu tele o lona ita na ia lafo ina ai papa maa o le tulafono manuti ai. O le sante nei sa faa manatu au tu le faa punga e faa pea atu vale ma le loto. Anxiety and the heart. O a onga faa ta oto ia le poto Solomona e winga i le ese e senga o le poto ma le tangata valea. Ese senga o le tangata mi o tonu ma le tangata mi o whapio pio. Ma mafua anga e maua i le tangata valea i le atu vale ma le popole vale. A wai le maua i le tangata valea le poto e whaatonu fo lau wai lo naolanga. O le asa neila. Wa au maimo i tātou le manatu au tu e whaapea e le o se mea malie. No laughing matter. E aunga uma manatu au tu o le tolu vai aso, i le mautinoa ma le fefe, doubt and fear. E le fau le au whaitau tuspa ia le tala sa whaitau wina le tai au nei. O le tala i le asia singa ni tangata e tolu ia apera amo. Ma o whaamatalanga al tustala o ni a ngelu e tolu sa tali maa lo ai apera amo masara se tasia o uli le lafale ie. Al mo le mau al tustala o le tasia o tolu le e fōlinga mai ole alii. O ia lava o Iova. Al masani lava lea tangata i lea mai tau o wai to tele tangata whai malanga e mai o ma mau fo i se savalinga. E ono mo mi ai se malo longa, se isa ili se wha malosi. Wha silinga malosi li tino. Ia e mai se fo i o le mawhau ma le loto. A uma se wha silinga malosi, on toe wha waule o le whainga malanga. O le tala e masani o na wha ngā ina e wha manatu wai i tangata, le tā ua o le mele o le alofa tali malo. Tā ua o le talia o tangata ese. A wā tātou te lei loa po o ni angelu. Lea e mori mau iai le tustala o tusi le au e peru. Ai o le tala, iai sona wha moe ngā sili atu nei lo le tali malo. Fōlinga mai e lua ni wha moe ngā maua lunga o le ase singa le nei, mua. O le ase singa le atua ia apera amo masara. Lea na la wha iloa iai e le atua, le taimi e whanau mai ai le tamau isako. Lua, o le asia singa i aso toma makomro, le aile i o il tātou whetau. Mō le whiau le tai au nei, o le ata oto la se mawhauwhaunga wha le matau po sili le nā tura o le whainga malanga. A la se tuli loa se mawhauwhaunga i le manatu au tu o le nei aso.
E le o se mea malie, no laughing matter. A o lei whaawa wina le whai ngā malanga a ngelu, sa mua o na whai le tā mua whatanga e peo nā ungani e tuai apera amo, se i awhel malanga, se i mapu ane te isi, se i whai se tā mua whatanga, se i munu o lato vai. Wata lia le a ungani a apera amo. Ma o le ala ua pisi nei Sara, ma le au na le tāpena ina o le tā mua whatanga mo mano. Ai langona uma mai a Sara le tala noanga a ngelu ma apera amo. O sa vaenga la o le tala noanga lea, na latou whaapea atua i a apera amo, o feo iai lau a vao Sara. O na tali leo apera amo, o lai fale. O na whaapea atua i leo ia, o te toi foi mai lava i a te oi le latau sanga. Whauta foi e whanau mai lau a vao Sara o le tamatane, whai upes fotu. E whaile sa unoanga lea li, a olo o la ngona uma mai lava e Sara. O le saunanga lea li na atai Sara. E fōlinga mai e malie ia Sara le folanga lea li ua whai a apera amo ma le leilo e Sara. O lo sila fia uma mai lava i lea li lana ata. O lo sila fia fōi e lea li le winga o le ata Sara. A wafo ia ati le sila lea li. E o ai mea lilo i le loto mal mafofa. E sila fila fōi e lea li so o se i tua ngā ata. O le mafua anga o le ata. O le wha leo ina o le ata. Malona winga. E tā wai lea li le ata Sara. Wafoi o lea wha ngā e le tustala o le upu e o le tustala e le ngangana e peru. Le upu e wha matala i le tua ngā ata lea na ata i Sara. Fai mai le whamtala ina le ngana e pero le ata le, o le ata whata wem. O le ata whata alo. Ia po le ata le tangata e whai mea tafulu. O le ata masarsalo. Ai ua mafua ona whata alo whapea le ata sa. O na le ua wa ai wha le tangata Sara ia la ua ma apera amo. Ma le tū langa o la mātutua le ua iai. Wa si linga tali i seu o na toe maua se tama. I le mawhauwhaunga o Sara, e whapea whaona toe mawhai e stoi ina. Ua iwa sfulu iwa tausanga, ma se lo matua ua valu sfulu iwa o na tausanga, o na toe maua se tama. O mawhauwhaunga i o Sara malona malama whaale tangata soifua. Lea nā laiona ata. Peita. E le I longo malie le sila le li mawhauwhaunga o Sara na mafu ai o na ata I le toi ngā ata lea na atai. Tasi ale sila le li o le ata le tangata I le telton. O le ata le tangata e salo I le atua malona mana na te mawhai ai o na ia whaia so se mea I fina ngalo ai o ia. Lona wingala e le o se ata le le ata Sara. E leo se mea malie. It is no laughing matter. Mai le sila le atua. E le o se mea malie. Fai mai le fesilia le li a apera amo se ale mea o ata I Sara ma whaapea e moni ea a o toe whanau o au le lomatu. Fai upo es fulmartonu o tusi sa fai tawina. O le fesili tele lea sai le mawhau o Sara. Masalo fo le facilitele lea, sailo na mawhau ilo na o langa atoa I tonu la maftanga ma apera amo. A o whea sa iai lea langa mana I tausanga I tele ua mawai. A o lea whatu a o mai I le taimi ua ulo matu. Tono mawhauwhaunga ia sa iai a Sara. Na laio na fefe, na laio na le mautonu ma ata ai I le ata a amule sa ia ata. Fai mail fasilia Sara e moni ea a o toe whanau o a ule lo matua. A e sau le talia lea li il fasilia Sara e tali mai fo I le is fasili. Pea I ea se mea e whaingatā I a io. Ona so o mai ai lea o le talia lea li ona po ua tu po ina o te toe fo I mai ai I a te oe. I le lātau sanga e maua mai ai Sara tamtani.
A toi wha upu le talia le li ona wha pea lea. E le ai se mea e whaingatā i a Iova. O le whātua tua i titi ma le masalo salo vale o Sara. O le ata lava lea o i tato uma. E le i ata Sara i le ata stangata o whātua mo lia le fia ma le oli oli. Ai o le ata masalo salo. Ana ata wha maela pe ata tau wala au Sara. Se manu e loai. Whātua mo lia o i le fia ma le oli oli. Ona o wha manuianga o mai lo la ai. Ai ese le ata leana atai Sara o le ata amu. O fesilingia i e Sara le moni ma le wha maoni ma le ngafatia o le atua na te mawhai ai. So se mea tusa ma lona fina ngalo pa ia. Mai le manatu au tu o nevai aso. Le mautinoa ma le fefe. Doubt and fear. Saya Sara le langona le mautinoa. Wa le mautonu ma ua langona ai lona fefe. Wa sa ili sona alofanga e ufi ai lona fefe. Fa mail fa upes fuluma le lima o na fa afiti mai leo Sara. Fa pe mai o te lei ata lava a wa ua fefe ia. O na tali atu ai leo o ia ele ai na e ata lava. E le mawhai e se tasi o na sola ese mai luma o le atua. E le mawhai o na alo pe lilo se tasi luma o le atua. E sila fia le lei e le atua o tātou vai vainga. O mea le lei whapea foi ma mea le anga. Ma anga sala tātou te whaia i o tātou o langa. Le mawhai o na e lafi mai le atua. O le whaafitia Sara. O na ua fefe. Ua popole. A wa o lewa a mata o na ali o na vai vainga. O lona masa de salo vale ma lona le mauton. E manatu le fe au o le taia o le whaafiti po o le pepelo e mafua o na o le fefe. E mafua o na o le popole. Ina ne i ali o tātou langona ma mafaufaunga. Pe wa mata foi o na ali ni mea se ua whaia. O le whaafiti ma le pepelo. O le whaapongai le o mea leanga mani whaafati ata ma i sili atu no na onga e o mai i o tātou ora. E le ai ase mea e o lua ma le tau tino le mea moni. Ma whaia le mea amiotonu. E le i lilo ai le atua le sola iona. Aena toe sala mo iona ma toe tafa no ni finangalo. Ma alu no i ni neva e mo moli le whiau i tangata ni neva. O le fesili fo i lea le atua i ai tātou. E iai ea se mea e whaingatā i ai o. Sila fia le lei e le perfeta Jeremia le matau tia o le atua. Fe mai ia awe le ali ia Iova. Fa auta o oena e whaia le langi ma le lalo langi lo malo stele. Ma lo au wha aloa loa. E le whaingatā fo i a te oe se mea tasi. Ai tau tua mai ai ma le whetalainga i Iova. Fa auta o au lava o Iova. O le atua o tangata uma, pe whaingatā ea i a te au se mea tasi. Mōni mau fo i opu ili matua sili ese na wao le atua. Whai mai opu, ua owi loa te mawhaia mea uma. E le mawhai fo i ona vao ia se mea e te whina ngalo ai. Tau whai ofo so o Yesu malatou whaiane, e mawhai whapewhea ona whaaro na ina se tangata. Ai tali Yesu e le mawhaia e tangata le nei mea. Ai mawhaia mea uma e le atua. O le vaia Sara i le mana ma le wha maoni o le atua. Na vaai i le vaai wha al tangata. E leo se mea malie la i le atua le to ngā vaai lea. A wao le to ngā vaai lea e ola masa le salo ai le tangata i le wha maoni o le atua. O le wha maoni, ma le moni maumoni, ma le tau tino o le mea moni. O manatu wha avaya ia o le natura o le atua. Pe o na moli mawai o ane le tusi o wha linga o le tāpua tōru. E tūtu atasi a lona wha maoni. O la paulo ia Timoteo a whaiele wha maoni tātou, wha maoni pe a lava ia, e le mawhaia ia,
o na whaafitia te. E leo se mea malie i le atua le mautonu ma le masar salo vale o le tangata. O le mea lea iao on tātou salamo ma talitonu. Na salamo sara ma ua liua ilo na masar salo ilona talitonu e mawhaia i le atua mea uma e fina ngalo ai. Kenese luas fulmaltasi fa mua mua le lua o lo whapea mai wa asiasi e ova ia Sara e pei o na ia feta laia mai. Ua whaia foia i ova ia Sara e pei o na ia feta lai mai. Ua tō fo i Sara ua whanau e ia se atalii mo Abraham. O pine wha mau ia o le wha maoni o le atua. A whaina whaia i le tua ia Abraham o Masara, wha mata la e te talitonu e ma whai foi o na whaia i le tua ia te oe, ma louta o lua, ma lou ai. Peia i ea se mea e whainga tā iaio. O le fesilia le tua ia Sara, e mo moli mai ai fo ia te tātou le loto tele, tātou te su e lo loto i whai i o tātou fo i o langa. Pe o iai ni whaafatia tā mai, o whaalave ina ai ma puni tia lo vā ma le atua. Pe o ia te oe ea ni le mautonu e mafu ai o na e masarasalo i wholafonanga le atua. O le mea moni lava, e le i vai le whaatua tua o Abraham. O le mole mau fo i lea la apostolo Paulo, na ia wha manatua tuai le ka le sia i Roma, le tuainga whaatua tuai ao na tātou muli tai ai, wa mai Paulo. O Abraham, na ia whaatua tua ma le wha moe. Ina ia a vea o ia matama o no e tele, e pei o na ia whetala ia mai. E whaapea lava lau whanau. Ke neses fulma le lima o loo i aile folanga le tua ia Abraham. A mawhaia ona e whaitaua whetua o le langi, po one o le matafa. O lau whanauna. Mai Paulo e lei vai lon whatuatua. E lei manatu fo i lona tino woti, po ua se lau o na tausanga, ma le manawa fo i o Sara woti. E lei masalo vale ia, ma le whatuatua i le mea na fola ina mai e le atua. Aua maa losi tele o ia i lona whatuatua, ma ua vivi atu i le atua, wana mauti noa foi, e ma whai ia te ia o na whai au le mea na fola ina mai. O lea foi wa tā uai lona whatuatua o le ami o tonu. Tātou o tangata ang sala. E ta ua i tātou e ami o tonu. Pe a whai tātou te whatuatua. E ui lava lai se masalo salo o Sara na laiona ata. A o le mea tā ua ia Sara ma Abraham o na la talia ina le upu il whatuatua. Ua talia e Sara lona se ma ua salamo, ma ua whai ai e le atua ia Sara e pei ona ia fola mai. Tā ua le whataita inga wa au mai a Sara, mo i tātou. O se mea malie i le atua le tangata wa iloa sana mea se wa whai, ma salamo ai ma toi fotu wa ilona o langa o na tofo lea i whaamanu yanga le atua. Ai le o se mea malie i le atua, le tangata e ola maso salo. Pea i e se mea e whaingatā i aio. Stasi leo fesilia lo matua paso ai ma fau o tangata ai maise lama i tangata kerisiano i neon po. A whai ele ise mea e whaingatā i aio, ai se awa tutupu ai mea whaingatā i le lalolaki. Ai se awa pua ngā tia masawa ai na i tangata kerisiano. Ai se ai tamau ai ngai tangata la tau te le tali tonu i le atua, ai matitiva ma pua ngā ina tangata whatutu. Ile male mau fesili ao o tātou fesili ai aso uma. Ai maise la vai teimi e le taunga malie ai le soifuanga. O le atua,
e yailo na faita lia pa ia whaale atua. Na te whaataunu wina aia na wholofolanga, i lona lava taimi whaale atua. E le lima taita ina i se manao, po o se whaafita auli o sa tangata le fina ngalo pa ia o le atua. Na te sila fia le leile taimi tā ua, ma le taimi panga noa, ma le taimi tatau, e tusa malona fina ngalo. O le natura ma winga o le atua e wha vai lunga o lona alofa, ma lana ami o tonu ma lona wha maoni. A whai le Italia mai lava le atua i so mana onga ua wha fua leva o ne tuu inatu. Se itanga i ane pe te leo wha tali ma le lota masarasalo. Se itanga i ane po o fua lo mana onga i lo lava taimi po le taimi a le atua. Se itanga i ane fo i po o onga tasi lo mana onga ma le mea o ta oto aili fina ngalo pa ia o le atua. O le fesilia le ali. O le fesili sa alu i tau ina ai le whātua tua o apera amo masara. Ai olo o fesili mai fo i le ali i a i tātou. Peia i ea se mea e whaingatā i ai o. Tā wale upule o le whaingatā. O le fesilia le atua. Peia i ea se mea e whaingatā i ai o. O lona whaamatala ina le upule i le ngangana e peru. E le se mea e sili atu lona ofo o fongia na i lo le atua. E leise mea sili atu lona matanga o fie ma lona tūlanga ese e le mawhaia e le atua. O lona winga, e lo loto atu le mana o le atua na ilo mea ofo fongia uma, ma mea matanga o fie uma, ma mea tūlanga ese uma o le laralangi ma le langi. Na o a fo ile mea sili o na ofo fongia, o lona whatu wina mai o le tangata oti mai le tuunga mau. E le ofo a ile atua i so se mea ofo fongia o le laralangi. E nei vai tau ma le tātou soi fuanga. Fōringa mai waila le laralangi le koviti. Ai a whai o e masalo salo e le mawhai e le atua on ave e seina le wha mai leo wa a whai na i le laralangi. E leo se mea malie i le sila le atua. Pe a tātou masalo salo i lona mana. E mawhai e le atua i lona lava taimi wha le atua. Malana whaitalia wha le atua. Ai mo mia lo tātou whaatalitali ma le masalo salovale. A tātou whaatalitali ma le whaatuatua e le maua i tātou le mui. E le peia i tātou o le nua i Saraelu, a fia ai wa mui, a fia feinu wa mui. A le seiva ai le mana ma le au ma losio le atua, na ia au mai ai la tau mai le polonga i kupita. Fia senituri o whaatalitali a Israelu i le Mesia na valo ia mai e lau perfecta o le whiangengi tuai. Aina wo o le whaatoanga o tausanga na toila ngona i le si ufonga o le valo anga le perfecta o Isaia i na ua vala au Ioane le baptiso i nā salamo ia o tau a lata mai le malo le lan. O le leo o le ua langa i le vao i nā teu ia o tau le ala o le li. Ia whaalau le leo nala. Le atua wali utino tangata, wafio maile lalolangi ala ilo na alo pele o Yesu Mesia, na te o sia le whengainga fau, e ala ilo ntoto pa ia na whaamalingi ina. O lana whitalenga mauti noa mo oe maau, o le whaatua mai ia te au, e ui lava inoti, ai ola pea ia. Leo soe, o le whaatua e fia mai ai o ia. E leo se mea malie i le atua, le ola le whātua, le ola masar salo, ai o se mea malie i a te ia, le tangata ua talitonu, ua whātua, ua whāmoe, ma whālango i le atua i teimi uma o lona o langa. Pe iai ea se mea e whaingatā i le atua, o le tali, e le ai se mea e whaingatā i le atua. Ma o le mea lea e ao ai o na si o tātou lima, ma vi ia lona suafa pa ia. Ma o tātou whai atu o oe o le atua e te mawhaia mea uma. I lo mana, ma lo fina ngalo pa ia. Ia ia te ia lona vi inga e whaavavau lava. Amene. Se o tātou te talo.
lo mātou atua pa iai. Ha whetailo whetalai manino mo I mātou I le nei tai au. A wawa tumo I mātou I le masarasalo vale ma le lea mautonu. Wa mātou whātua I tua I titi, o nisi o teimi wa le aise whātua tua. Wa le aise wha moe moe, wa le aise wha lango lango I a te oe a wa whai lava loto le tangata. Wa mātou maua I le whewhe ma le lea mautonu. Ma wa mātou whai ai o anga sala ma mea le te tau o na o mātou whai. E maise I le nei vai taimi le atua. Wa whawhewhewhe mai whainga tāo le ola, e o lava I whamai. Langona I le atu vale o lau whanau I nisi o taimi. Wa popole ai le mafau fau ma langona o le tangata. O ala ia le atua wa mātou wifo ai tupua ese. Wa mātou wifo I atua e le o lawa fio ma lopa ia. A wawa mātou whanango lango I le malosi o le tangata. Wa le aiso mātou fesili atu ia te oe o nao mātou whaia leo se mea. A wa mātou manatu o mea le lei uma. Ai pei tai o le nā tura leo le lalolangi nei o na pō. O mea e pa ia, o mea e whaasino tonu I lawa fio. A wa whaatale le ma le manatu mamafa I ai. A o mea leanga, wa whai mai o mea le lei. Wa tu whawhea ngai e le tangata ola I le nei vai tau, ai mai se lama o lau whanau whatuatua. Mea ia o leo langa. O whe auna e au mai e whaaton tonu fo lau I o mātou ola. A ua mātou solia I o mātou vai o le whatuatua. Wa mātou te talo ia te oe le atua. Se ie whaafou ina mai I mātou. Whaama ngalo anga sala lau whanau. A wawa mātou ola te e iau polo inga. Ma ua mamao ai o na mātou savalinga ese ma lawa fio mo wala. A o se fou e te whaia mo I mātou. Whafou ina ai la mātou wa ai. Li ua ai la mātou wa ai whaal tangata I le wa ai whaale anganga. Ina ia tā pena ai lo mātou wala savali atu mo oe ma lo māloe whaavavau. Mātou tali tonu. I le toto. Pa ia o Yesu Keriso ma lona maliu ti ngai lungo le satauro. E mama ngalo ai I mātou. Ai ao ina momoli atu. Lo mātou tali tonunga. E le whatuatua. E le tali tonu I le maliu o Yesu Keriso. Whaama ngalo ina ai le tangata. Sa ili atuai a te oe. Ina ia mātou nofotu mau I le ola e whaavavau. Le atua whaamanuia o tangata. Le au whaafofonga I le nei tai au ma le nei fo yasu. Se ie whaamanuia ma momoli atu lau file mu I lunga ia te ilato uma. Whaamanuia I tau ma whainga uma. Whainga ma lo. Whaamanuia I tau ma whainga uma. A matanga ruenga o le malo. E maise o whaalapo te patonga. O e wanato ngā lulue e ngā ruenga te tau. E maise lava I le pui puinga o le nei whaamai. Langolango ina fo I ngā sengase o e wa fia. Mātou te talo mo naia mātou whana witi le atua. Wa a fia o lātou wola I le nei whaamai. Le atuae o iate oe le pule. Mātou te le ola māsarasalo. Mātou te whatua tua iate oe malo o lofa. E whao o atuai iate I lātou.
lau wha malo longa. Ia ua hawhia o latou soifua malo lo ina I wha mai le tua. Se ia wha malo lo ia te I latou. Mātou te talo wha pitoa. Mō nai a inga o ua a awhia le soifua. O I latou ua mali liu ona o le wha mai. Se ia wha mai se ia te I latou. Ma watu lo mawhana ia te I latou. Ia wha sili o na to tō ina I o latou loto manganga. Le ola whatua tua ia te oe le tua. Wha manuia mātou whanau whia ngai mga luenga. O a o onga. E mai se foi o tau mo whainga mātou kālesia. I le ate na ina o lo whina ngalo le tua malau ngā luenga I le lalolangi nei. Le tua. O le nāle te talo. Tu inatu I lawa fio ma le ano ai. O mana onga. O mātou loto. Mātou tu inatu I lau pule. E te whaasoa soa mai. A wawa e si la fia mea uma. Mātou te lei ma manui ai. Whamanuia lau tuspa ia sa mātou whaitawina. O lau upu fo I sa mātou whaitau ma fola I nei aso. Ia avea ma whaatonu fo lau I la mātou whainga malanga whaale ale nganga I le nei lalolangi. A o mātou sa ili atu ia te oe ma lo lava manuia e whaavavau. Ia taito o lua ina I mātou e lo nganga. E ala ia Yesu ke riso lo mātou li I ma lo mātou whaola. Amen. La tātou whai ule sauninga I le pese ua saunia mai mo I tātou. E kālesia whapotonga Yesu I Samoa mai mangele I au kilani.
Ia whaamanuia oe Iova, ma ia na tausi a te oe, ia whaamalamalama ina Iova o na fonga I lunga I a te oe, ma alofa atu I a te oe. Ia whaasanga mai Iova o na fonga I a te oe, ma tuina atu I a te oe le manuia. Te tātou whaiu te tālo. O le manuia ma le file mū o lawa fio le atua le tama. Whaasili ina I mea uma e manatu I ai le tangata. Leo ina ai o mātou mawhau I a ke riso Yesu. O lo manuia lea ma lo file mū le atua. Le alofa muti vale o lo mātou ali o Yesu ke riso. Whanau na watu o mātou mawhau I le mafutanga malawa fio a nganga pa ia. Ina ia I lunga I a te mātou. I le nei aso, mātai ao ma le lumanai. Se ia o lava I le whaavavau lava. Amene. Ia whaamanuia tele le atua I au whainga malolonga, ma tāpua inga o le nei aso. Soifua ma ia manuia.